lakini konya mare mugasiriro mugakona ntagete nkamukana kai kali yo mugaka kyo tata biara ozina bagotebanga ngata konya kondra boirende moyo abante tinga aitogenda agantebi umutu oyo n'amaguru kubuturande ne chimbere chiao bitoke bire gukinyangoso ngase inomba ire ekende nabao kwana se inomba ire ekende bande gutindeka gitabwate mutu n'amaguru okonkinsa kankinsa iga mwana nengo gitari ne tindo lirio mwana ako mukitinde libaro kanga kirejo batia ngatabi omwana to mwako insokoro yawo usase narenda nyoro mulembe ikiagera onye yarenge inyakera kende ntangana gukwa kango mumuro uyu buya na chandegete ande nyoro tare ko bororo egere uzabana baemba bagana none cy'isukuru ikiagera bono abana bane bari isiko sauriye bina form 3 na form 2 abana bane bari isika bamura no kurakire koro ko ikiagera timbwati mama timbwatata antimbwati ondo rankonye obongo bonyugete bwa ichoire ibango ita ntiga abana bari ntebi ngunjira kyoko mento bongo gosoye ko wato manye at least onkonye abana bane banyore ase bakobera yaki yaise mwancho muligererio gusi voice na boigo the Kisi Connect ne tukolinde ngokoletera mugano kuruchinsembe chigachia Masige West. Masige West ni gotoka imeye constituency ya Obasi ni gotoka imeye county ya Kisi. Aigande kenyoroge kurukuinani. Ase bali mama ete gusi ndese kenyoroge kurukuinani kogo cha kurubosongo o ikabaka sa kurukumugonga. Kurumugonga watebe bantu ngangikise kenyoroge kuruku inani. Onde mechiema mama. Egiande taga mos batyo monare senke igande maigase nyombe orumuburaka niga tuligire singincha bwate mechande menge isebiara niga tete ko muso nyomba isebiara buna kwa kiugo oberega kumunyanyasa oberega kumukoliga sienkonge so mugako yasira to point yago so baka nyomba omosokisi kumuita yasinyire boniga tete ko moseri musibati yaga tanga bono batete ko mosambira bakenyomba ko motebe agenda mugako yekera kwete niga motigete na abana batatu nina biara kamote ya bono mugako ugasira nintakitonya oro mwana onde extra murukirie tari umwana one oyosira agacha kanyoro mwana ukane kurusiko bono ubugiba mwaboko mweirema amangana nigara mange niga kuriranga bona gotengwa isebiara tete koni bole mubugata ko moseri agamatenga bono tutakiria tiatosema tuigu mugano uyu asenchera yo bwikirano nandi bona boigo nabatenga onyenkwanya go subscribe nandi ko kuligera story chitu na aliara isiringa banta bangi bako watch story chitu batali go subscribe wase batara subscribe abegoto kana yo mo bo tara subscribe egente kike balirikere nsa subscribe ero subscribe ni go so ase community na inche ni go to kubwatana amo ekara na letero mugano notification ya sagali na ko mayanga ki gusi voice Kisi Connect ya kolreki ya toleteire omugano entongo go sabangelinga subscribe ase button yire nsau na litoko babange community ya mekara tu abere twensi nige ko baraisi tiatosema tuigu mugano uyu naryo turamanye kigendete nde gukwana mange singencho ma no mugano uyu ole mbwati sogo chima tumanye kigendete asenkeiga mancho muligere bina naira ko watebya guri tangani ngabona asoira somo chioiga elitonya rumugano oiga senchera yo bwikirano kegima eki kyabere yakolekana senkeiga nana batebinga enkeiga mubura kanali igo gwetera mangana makong abere gakorera matuka mange na kikyagere twatare baka senkeiga at least yanyoro bwene bwae ngakiburu baba ile tangoro ko Janet na teach mmanya no inkayao no inkayana
no mugaka ntigete nke ndi turatweresa umugano ng'akigwa kitase nkeiga nabo igo ng'akikwabere gokomenya nkeiga matuka yonse biko amenyire gagesa kwa nyometwa no mugaka ogo paka boniga paka abana barenga mubwate family yago ngenda rotuma gocha gochaka ng'ayime ochando chakerete sitere magenche mariba ene rinka yane yakabira story abaibori bane bakwete 1989 ekero na wate 2 years ngacha ngene kenyoleke ngacha korera rwanga mana kinira ande ngacha konyora enka ya kabira asende bono wetera sa na menye tama iria na stega 2004 kanyoro umwana no actually na ringe school ono mwarimu osirete mwakona no mwarimu orenge na nyore tenda kinde school mwarimu ogo orenge yo no mwarimu mwanjanete no mwarimu akanyoma ye irenga kwale class 8 kai igo kwanyora tobulito kule class 8 no mwarimu ogo webona uri mugako ogo orenga mwarimu ogo ikagera kananyora umwana wate 6 months akandeta ka nabe nkabera ka ngakika ngocha abayibori baya bonsi moyo bari isega bwata bangina babere my mother inone ero mwangina monene mwangina mokenaro abona cha nabere ku 2004 2007 nkanyora umwana oyo kabere limwago moyare to 8 ngakane ruchombe taraikago elio ore class 8 ke bantu batie gotanga mwalimu o nyomere mwana we skuru saga kende gau saga tebetie sauri ya weto ku street wenchire gutatwara abaibori bosuki wanaria one katoe kananga nabo konyora challenges ikagara ngacha kabana abere musigo nando mwalimu agakongera mapema munota yore kumubori akara nkorigerera baibori mbayo mumuro minota iyo ondo uri kubabori nganinki ngani rigatubereri gubono kanyoma okay kananywa muri na akire 2007 nkanywa umwana ukabere 2008 ngakanira cyombe amarem 2010 yagasira anyorte road accident ari junction ya Rio Nyego lakini jata ku immediately agacha kubadae ya mu affect beta affected ige kuba pole akera ku 2010 mutinyosta antigere to mwana omako obwata 6 months gatatu mwana gatatu ntamwani nsari ikenyoroge kaligere karara abana bakekora umwana mutanga ni class 2 arenge ikenyoroge kaligere gateba tikabagore ngombe kayaguru efreshian kabe kuisikaiga ko bankunyerenda kanyera toro mafeta na kanyebekire mbe ngakima mama yare ikenyoroge karanga rende sinjugwati kaire no mwana wo metinyi sita kagore ngombe nyakori sirende chako konya abana amabere ari nabeka ya ngombe ikayisire ko bana ne mu murominto naro boni gamna to kwana bwata 54 years taranyuma murominto ngakibwenke barenge babere mwagakobo na mu muroyo ase nyombe ntangani kiretega maugari sa prepare abana mambie ndayo rande school karibu ngako moro gonte ngombe tate abane yawo ngamateima ko batitingo teba nganjite kumoroka mako batie sauringa hero moke hero kubwati marem kabatigere ngombe iyo achikoni ngale na bege taiga ali gutumeka marem ule moyo bachita kagatagura chinganda chikoni aho ngarosi ndagira abana bakaende school amatuko bono kaba kasi ni ani kandangira Nairobi nchokore kibarua Nairobi eli mwaka mwana oigotigiro moke oikire myaka ire oikire myaka ibere nganda na myaka 3 nganda Nairobi nona ansa gukora ebibarua ebikebike abana basukire bagaswa boarding schools kanyana nyore chinguru ngabe kaji boarding ngachakurusha machere Tanzania ngoira Nairobi nabere nkoni machere lingo somia abana aba uko irwanira gusomia abana babo ko irwanira gusomia naye bono mugaka naye mungina ndiko bori onde
musigo ni maito no yone tiganyo genderere ikinyoro kabo kongo boko bana bangochi ikinyoro nabo ngocha narora mwibori ono mongina ekora moga kandi ari gochiamo na mongina lakini ngira na magade before ntaranda Nairobi ekere ng'ombe na nyeure tu na chite ngabori umugako oyo tata kororora ng'ombe na uriru na kingo kora lakini konyamale mugasiriro mugako na ntagete nkamukana kai kali yo mugaka kyo tata biara ikere yachiwike ng'ombe mwende muri boti ngatata koro ngayanira mangane ya ng'ombe ngakeko yana ng'ombe ni ya bana ba maremu ante tinga aya na gotebeti kwanya roche kwa mangana kia gotebeti ekere ri antagete nyakia gotagete kara tetebia ngago igari gocho ntebi ngamanya ngani ngote ya mangana to tebi onde abe siriane naye ongo gotebi lakini tago ntebi agaje chintunda isate ya kana leste gontebi ngati nyora musacho ndi bensi ogochaga ni ngotagete nkamukani iso biara iso mugako pono ng'ombe na nyouru ngachiko motebi tata nchuga yana mangana aya ng'ombe korondo shenkonda na chitaba kabwa yenyumbenge igante tinga tari bono amangana ane arabe sukali gocha asole ekera na goteti amangana maega ikarenge chumbi obukaine sukali igo bono kurukira iyo ndo lakini ata kumanya igo mugako gagusira igo mbatagete negete ngaki agataka gutwara igo bantu mbatagete gutwara mugako ndeke nyoroma ekera yegete na mukane tigo na igeta kandangiriria abagaka abantu ga nerore ngo muturete by that time kandangiriria abantu bantambare kumanya nkiandangiriri iganga ya eneria na gantebi timba ise konyora musacho ndi bensi ogocho umuchi ngatebi gonchore musacha bwe family yaito eri mama moyale endugwe yane igatabora esatinga muntu tayora achimuchia mama imo mako byara kamutebi icharere gachiora nyoma nchoro musacha akoreki nga okondenda njenga bakani muntu tayonga choranga bateyo nyamule tayari umuntu uri igotiri umongina oye na abana chibese chifrote tinkwaye kubabekera ini kana mute babekera ini batebe mbaigotete chiri chitigare tendi kabate tendi tayari gwakwa ebitonge tondubali kwarenga kene akonda ngokora tindi tayari kuitererwo waturi buyuroche guse witererwo bosi kera namute bigo abakani abantu bali bagatina bagateba nga umugaka tuyigwete umusubati ukanda tati muntu kenyoro motige ntu yenteke na abana bakoreki bakine umugaka kamakoro alinda agakira ali nabakenga chankatire kanda Nairobi ali ndo kwirwanirwa kuigana ganali kabika abana boarding school abana babera boarding school St Albert Mukomoni boys boarding ni nyaruka nere gasoma dio kinde gakora tara bono mna nabera igo igachika ba nabekirwe esumenga kigete nde pipeline nyore mama my mother in law ngakire siminga numuroirare nichambange munago ntiga nkwenda rere sabari ere ntambake na araira negeka kubori mama rende ngayuka rego chinga ningende sabari gukora matko mute mama nanche niongere sumo ngenda takurwanira obugima bwana eri omoyo no yete kwa nakanire 1180 nyagitari kadi yanga kandirite na sokire nde nyumba gako ngakira nkuroro ngo mukani mama tingocha matukata takoera mama nyagitari ochiro kontebi abana bamale mumba chiande nandi umanya abana nabuka bari umuchi nabonda ende sabali mubasokano oyo mother in law agantebi ng'ombe rali mbaliri ni yawo ilikuwa buletu chimori ebwate ongera omwana kwenyaruka ekamati yane yasirite mori litoroka eri achire na roryo bwatembe elia nyagitari mori yanyorero oirero omwana esukuru oyo korte class 8 ni litororeri ekonyore yende oe muromino konyore yagatato omwana oyo matebi abagera abana mubande kamte mama ngotirimbuka nto chitokwane
mama ukora kasadisa ya gutuko gusira kai kera mama asira nalio manolete katomero chwe sakoro ngacha kera na chaka amatanga lende narobereri yo mongina lakini familia ye tata nangete mama igagwate familia nkene yaranchito nwale nwamenyete ekera yachibika mama munasira nyabe tumuburukano ngatamutagiti none kibanda nyagitari tachiti kubeka moche chirani yachite kubeka mama bono ekera twakora matangaba onde nali abantu bateneta ba pastor abarisia mugaka gakanigo ngaranga ntwiwana nakire enjera tebeti kuna abantu nabange barenge tugakora ekera twakora matanga kaera buya bapasta bachite bagatubika amaboko bakabwatana bapasta bagateba onde bwose urakune family mubura koyo neragereri iyi family yago bona ande sinje burukana nerega igabona bapasta bayiga bagatako bayigwane ngobugimo guchimutumbo babantu bagusumbura ekora omusena itabetenga amangana abwata akorereke aherire nenekera natenete ingabo ngasaba umusama egento ntakoretiki ngateba ngabironya nago astase nago astentamanya ntamanye tinga no kogosa kwane ningane rintajete kumuitabera akoreki antwale lakini nje tingo tatu muntu nanya ko mugwasire kyagera tindu eti family bayiboli bakoretaki baro ingaba nabo abayiboli bana nabwata nane nabwata maskani go cyasa bari kyagera mwibolo ndeta yonkoretaki bwata matangali mnara ngakora ngacha kanyore nyombere na betagwire ngatswa kubeke bisigisa isikonkoma ngaswa sari wasi ngaswa bisigisa lakini kango nyetiga ntigetere buya ebinte bitanda birime birogo birime ebinte ngachanganyora biye byonire ngabeka chibito nkahoma ngachako bugima chibikibira gachera egetikere matanga chaka kolema chiraini ngake metaro ngabeke bituma tumeriri byabeire byasoire ko Somali nkanyora tatu ko myaki no moro ko mugondo ko nisirasi bunga ko ngitabokirwe ngokura abantu nali bacha tatu mino yigabono my father in law natimoka bakanto bakanyoki tukantolike statement nyamachi tugweta bwo mugambi ngiago bunye tata getikondora onde trespass boye mambi ko kinyora nalete ruri omwati bagatiri ontabi nkobera ngwetani 7 days mbere in my own risk iri ntarachi kwirira ba chikazi ne chamaremwe ekwende mbaoroki nkonyora ngotebu mugaka no mwete gabo atu saa 10 ya butuko mumu bwata atwa mu bwate kenyoro ogo ikigo nyamache nkorangerirwa riba ikanyamache okobeke kashpiri tokwanda dio koli certificate cyabana okomoboria bataba bana warukira marieta aba muraba minto nanda abana abamarem bakurugwa mwana omwana akor kumesha kiarori momanyi oyo ndoro kwa Bednego Morebi momanyi na umimura momanyi no mwana omokena astinka nyoro moke witira omongina yabitirete agonya gonchanda igoro y'omwana gachankanyoro omwana omokenga muruka Shadraka momanyi mongina antetinga kororero omugakogo kwara bana mbayo muchi okay ego ngwachitoka nyoro mwana omoke afto mugako gashira ego wono mongina nero chito gotomera bagaka gosa abantu bagoteyori omosacho mongako rusiko monyorero mwana aruko mwana oyo yosire tore mugako agiringani rikwa rire tubonekero report ya chito gochasore natemete kumukani etira ekera malema agosira gontiro mwana ole 6 months roche bako mwana ogacha goika class 4 nkamagocha konyoro mwana wege kankia bete nane nchiko na amanyire ngabana malema ntigira baisaine nkanyoro mongina oini sister mono nasaga ntrane nkanyoro mumuro ya koletaki atagete okay agakora gante abana abono bakoletaki baisandi ngane ndinde ire tubuya sekenyoro ba mugaka nali anjirete ncho mwana nkonyoro no kugingeru nona aleta igakagingeru tindo chinga mchando noro bete abona abera igo bon mama munasira ngacha kaiga igo
abantu nkanyora bantu onde oretire ekirugu nanyote ebinto bionire boke mattress onde akarete mattress ya 4000 ndakarete y'abana bande bakarete ebirugu ebi caution je bakambekera nyumba bagante yasta yo kogenda bono ninka okobera omochi otigaire busa nabondo ororo baka goikaiga lakini kera nabete mama asirite nakurete omotienyo yomo nkanyora nkoiru bwa bagambi kaire bwa bagambi aba omoke gatatu omugambi omonene kabira abantu bagakana ekenyoro osubati ono yo itokurukara kene nke yagosira stay yagochi kwera bwa bagambi nande nkiatagete ntata agontebi tamanyeti timbugati death certificate tamaitenge death certificate noerarari nyumba death certificate nali gutara nero death certificate nanyimuge tare 8 mutinyo kianda 2012 nali nanyeruseti ogembo era akagete timbugati yo mugakone nkaruoro bono kananyoro sori kongira akankiwe onyamache tukaimuga koro omodia akamutebi atira abana bamaremo bolimo serikali tebwati bolimo yakwa abana mugaka kamutena igure saba tumarago mugaka oyo gare umugayani bwe kanisa SDA inani nande garo nero ochoriro gochambwe resen isobiara tata biara tumamosi yaro mukristo moko tumapiri go jimoino gente kyao tokororo ichume yo kore kanisa batokore kanisa wakero mugambi yenge saa 10 komutebi tete chumatatu cyo ngatira abana bano bolimo mama nera agatwatira litangani agatwatira 205 205 HP kon chirimba chiruseti bono bagacha gutwatira buya ekero bata bono arangiria bagamugambi agacha ngatabuligia abantu batatu mugakarige batatu mugambi acha n'abantu babere bagacha na tuikaranse nandensa mugaka gatawate to bolimo bwatu gatatu yo umuntu gatatabura ni ngogo kwaraki ogwatero bantu bagaka chikura bagakana mugaka gesakara to kuringa yesi ko buche to gwata gatatu no eko buche to gwata kabere bagato bolimo bukabere kero bolimo bwatu kabere tuikaransta abamura bachire gwata umugambi no ikaransta umugambi ko ku Kennedy Nyanuga Osoro agaikaransa na tata nabagaka gete abake bakagenda no inche no nda ekora musubati to kogenda ko so bolimo abaisi bane bachire tugakora kero twakora bakagenda egwikie koera nkoirwo musali so mugambi omonene togo ikaransa nande abantu balenge 68 bagakana musubati onde tuyako chando musubati mwa piece of mind asomya abana ba marema agreement nera so mugambi olenge acting chief atara egwe kofi yolengo togo kora nande wiki mbiri nkonyora nkosabi guri robe kurukoti karana sabigu tare 18 21 into kende court nkonyora tare 23 eoda ya sokre yogo seli nkomnyoka nkobeke stay of orders yago seli ngoseli ukuru mutio ono mugako yigo kobeke order tate tiko korraga api kobeke stay of orders ntegera runa inche gento kere plaint imanyarende ego itaberano okogandanya okoni asale nsa okondisi okoira chibe sase omosi esi ngatire eoda kero acha concert abagaka bakaru kenyora abakaenda bakororo bagakani omosi esi nyoko gwaseli musubati oli ngana omochioli bwensi bieto baraki toko baseli mangana apakagamba bantu kwa babugira ni chisirimbi gabaganyerete mosi esi gochane gali agotire kubuli mugaka okumutandaniza omugaka abambara abachukuru bana isenga yatindikere nensa ogonchoka bakansa okomatemsi mse nimeona mmegaa wa shamba okomatemsi sasa wacha koti ufukuse mwanamke na nyumba naona ni mse hata ni nanyesha achetaka nyoli mbura na embura na betwete nyumba tokoge oko irana okomatetare nane kuna kesi sasa itabidi twende huko nitaenda kuandika chenye nimeona umosi asi ugochoko turangiri kwa na nyamachi okorangerio umugambi bati umugambi rikaliro bali kwanda bake koti musubati yako ire koti ligo tayabanga kyomu manyete umugambi okondikira ogu print okonga nkwana ne ruru bali koti ngobeka niru ebintu biri ati to agreement iri obori monkobeka certificate cyabana ngobeka death certificate ngobeka abashahidi bakalika marube nkaira naba yabiro mungusana nayigo
yani ne chibasa kiri nabegeta aside nale gocha gukora biashara at least nzuki obugima bwa abana bane kero kende abana bane basomere chibasa kiyama yegwikera naminyokeire bina timbwate mwate bagatoka cyakorereke cyarire isobiara ukwire ebina aho utumire bakumuosi yesi aho utumire bakabasigari bakabagambiga esa holi na mwangete ikina kia kumbuni tanta eti lakini nje koligeri goso ndio nago serto mwibolione ekora umuntu kari umucyoye buwaye kwiko mwa maskani na abalicara amaskani na moyete akomya kinatama awoche isika no mora natama yani moyete maskani yanga no mwibolione akaimuki enchire ibona aroche mwabata yagera pakocha nyomba chakondosyo ocha nyomba mwago kegusie kemirango nge anchire timosacha swe mwabana bae ekera yika taresto mutinyosta ngochikwanda koligie fire rinkanyore bisire ruringe yare gokoro kire fire yabisu kaimuki gaswa konyeri ngacha kanyore bekire chemba muchachi oyo konyonganyiro ochire yani oiro transfer gochikitui omagani ole boche ona ale gocho sign ebintu biria koira ni bikebike gachanganyora bona sengu chikomanyara ngaruringi yakorero mwana ona nsagware ko gita nanchiri cyanga ngo sibi nasore nyomba mbeke simi egere ngendera kolega asisiko nyoro muga ogocho ko ngusakoro nyomba buna ngusakoro nyomba ogochaka ko ngitansa kangito ko nkinsa agacha goswa nyomba gakuru kandosie korumwa nyomba neke bagakyo boko oko nkinsa kankinsa iga mwana nengo gitari ne tindo lirio mwana ako imoke tinde ri baroka ngakire batia gatabyo mwana to mwako insokoro yawo tali mogete akacha ko minyoke bucyari akamyoke bakamato kurangira abana benyomba nke nabatekango no muntu kwetega nkimo gukora omwana okoro kumarebya kaminyoka achigontanganira matari akanyona atambukira atwake bakamako bwato omwana ilikonyo mwakora ngitirensa bakamako bwato omwana ne matari amubete etindoga irimo getia mwake mongino ndokoro kusabera ikirani ugo cyaka gukubura nka tom amwaro omwana omaremu gakuga kimwachandire abana ba maremu na mukamaremu tata myoke akomo musubati weli enyimbo ikeba bakeli abwata ekabangamba cyaka korokana ngo morogyo nini bakuramana ncengenda to gukura abantu kabaminyoka mugakoya gatama na bamuraba bakagenda alina achete karana ikaransa abantu bantemyoko beke opi ngobeka bumugambi nkariboti bono njikana ikaransa kora mangana abina tima iti asengo kinachakira buya namba ronde terire koti eyo alina anyora bona gwake samu ngana ale kwanda se mongi na donya to kangona anyora boko ikiagera nkorwane nkurwane rara baburaka sana ganda baka busongo kana ikabusongo gaiko bisya nkanyora mara chekoro kwapi agake simo cheka se county commissioner ikaka gocha se umodisi onyamache ko umodisi ontenanga nyete ko yabakira abagambi atoika nyamache agante ibwairire gakinchumambi dende nkaronga kana te following day tugakwana nere agante inche nkotairi tukomogocha nyamachi tare 12 this month nalituwa cheta warora agante yuche na abantu batukana na abantu twarenge 21 tugaiko batuikororo into twekarangire ti bali bakaeresa mna bamanyete kumutulete itono ali umugambi itono alenge mugambi omonne no alenge n'abantu bandi bakaeresa mna bamanyete agatatei nande igento ntarakwana minyoka mpaka ogemba mutaratere ibintu bibire koti bagachorana bakaenda umutureti no mugambi ni anko yane koroko Dr. George Onyego tukarusi ibintu biri
ogembo ekero twabireta bukaira the following day nkaira bono nari egete tare 26 nari batotebeti ni twanyoreta amarube yo guturangeri toche kero omonto ache n'abantu baye omogaka ogochikoreta rirube n'omogambi omokakanga omotoreti akanga omogambi omokakanga kwani yaba bweta banda bonse pincherete iyo ondete okumubwa bona ngete rirube omong'ina oyo omokoko mokani tabwata okay lakini there before nyuma totarareta rirube eri konye ochira Absa Bank aimokie loan inye nambere yemo ere 30 basi masige 1334 aimokie loan bono chibichaga chigocha gwakuga taringo stokanga oborimo bwachire nda umuntu akaenda akataka kubogoria loan asobole muiga ole ewonde obwo oyo minto oborimo bwa mama maremo bono yes wensi ekena chimonta ontenga na muro cha Absa Bank goichori loan nkomnyoka paka Absa Bank nkonyora manchi form change korteki chiro nane nkomonyora nwari ngoichori ari tandora ngonjuka nari nkurwarro bono nkoebora ngakingo kora abantu batumire kurwe bengi bakire gango akabari kibice barale size yebolimo boma ko betiki ayegwelo bona kera nanyora injira teyo dise antemyo kumugambia kurikira riruba mugambia akandikira riruba ngende gukora ki kubeke caution kandari bosongo yanko yaneka ngachibesa ngende bosongo bano beke caution achire e-seats na akanire gwikari lands obviously mungu anagete musaiga umutebi nkigwacha ukore caution nacho kubeka bole mwe gutata koni ane manganale koti anchi mukamu muroye andu terete ibintu biri antebi genda tigo mugaka oni buri mubwaye kai nilistuka paka nkagwawo gacha kanyora nde emergency mukuru aroka na imoka koronga nyora baka ne chibesa bali bangirete nane ngate imbiya mono nchinka chaka the following day na temete kutacha no kugoropuka bosongo kana ikabosongo korwa inanima ugaika baka mugongo ai mogete saa 10 ya utuko gaika baka bosongo mugonga baka bosongo na magoro tubugatie fair ngwika bosongo nyara bire fumbi engima ngana baka gatembe kana nkarangeria abuga kamatebi abuga nkonye bikyagera timbwati mama timbwati tata antimbwati ondora nkonye obongo bonyugete bwa ichuire ibangwita ntika abana bari ntebi ngunjira kyoko momento abongo gosoye ko wato umanyi at least onkonye abana bane banyore ase bakobera yaki yaise abuga bagirira ibintu biri tabimbugore tirisakara akabugori akatenge namba yo mugambi akakwana no mugambi akantena kiro umuntu orandise simutari ko bwata akangefe aganteirana wikamaranga yorora machibo amane nkairana kana ikamara go aba mukendo go yana nasire turugora mumuru mwa batatu mwana wae ngorwaro nkoirana ngwikansa isiko nyore simie wako abugo gontebi twakwane no muntu orands oyo korukwa yenda iyo ntogo kora kugwakira lesimi nande ria nacha ayendo wake simio tenaye kwa finteriska onte ipole gaki ninchu on Friday sambiri ochene bintu biri kwa bwata bioka kuna achora teriro belia coat ngokorere ababuraka nabutogo konya mono nali na chete Friday iyo okombeke last Friday bakambekira restriction bakansaba death certificate chipatsa certificate cyabana babere nkabeka na ikoronara na chete iga nkoi lirube lyoko musaf nga uboli mu wabe clear restriction no modisine mu isonde na twalengo oyimna ngete ta chikugata irube liri bali bagateba restriction kayabekiru nande tigatorangara step yende to koraki to koraki agero mugako yaberu mumweno one cream no bono bono kurwa uno yamberere gakona ngo chikoriga nduranga obuge mo bwamberere oboko nande ndi boliga osase nare ndanyoro molembe ikiagera onye yarenge enye kero kende ntangana gukwa kango mumuro yo bwa yana chandegete
ande nyona ko nga tare ko bororo egere uzabana baemba bagana ne cyskuru ikiagera bono abana bane bari isiko sauriye bina form 3 na form 2 abana bane bari isika bamura nano kurakire koro ko nane nyombe iri ga goteba amabati na yaga ni iri kontagurira gento dali gusaba gaki tari wanja gaki uyora nyale gonkonya nkonya manya so maene bwikine kire ko ratima itima kana bina bakakende keri kinya sara askyo mondo ine skuru gaki usinyoro ndasomya abana haje kurwana robo gimabwa mambinde kagera ndoje natware vidonda kora yane bingi Labda huwa tanga nayo